Si CNA CNF nih hin flag hi CNF flag kan ti lo, Chin National Flag kan ti. I kan miphunpi nih hin flag kan nei bal lo. Kan neih lo tikah miphun pakhat kan sinak, ram pakhat kan sinak kha vawleicung level kan langh ve hau cang caah atu mah flag hi kan siamnak si ko. I nihin ni tiang ah hin kan i palh tawnmi cu Chin State flag ka ti lai maw? Chinpi nih a lan i pi nih a lan khi dawh kan i put i America te hna vawleicung ramkip ah Chin National Day ah he upat kan va pek cu. Si si. Mah bang mah bang na kha cu ruah ruah in cun upat a petu vialte ca ṭahpi awk tlak an si. Anmah ralkap cozah nih duhpo rak thlenpiak lengmang mi flag ralkap cozah ka duh lo ee ti refugee ramleng ah va kal. A tuahmi flag he chat Chin National Day na ramleng ah taw i tual i he upat pek ka cu a si ti rua lo ka ti. Si si. Ka si caah national flag kan timi hi a tak ti ahcun Chin aiawh in atu hi an pu zongah UN zongah kan pu le nih kha zei ram cozah si zongah atu Tingsing cozah i an kan auh lio zongah Chin miphun aiawh bakin cabuai cungah kan tar ko. Kha zei ka ram kip zongah atu hi a phan tammi si. Ka si caah kha hei ruat cio ko law flag hi Chin National Flag hi hmailei ti tiang hi hi mah tlaih bu te hin nunnak ai pe cangmi hi atu hi kum 30 le kum nga kan tling cang lai i za leng kan si cang. Biakamnak tuah i i flag te Chin National flag te tlaih i ram le miphun ca a thimi hi CNA ah hin za leng kan si cang. Mah tete tu kan in let ko ning law. Si si kan i lawm kan i lawm.